Цӕгат Ирыстоны ӕвзарынц ирон ӕвзагмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕджы. Ӕркасты сӕ дӕсныдзинад ӕвдисынц 33 педагогы ӕгас республикӕйы. Архайджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Конкурсы фӕзуӕтты Алайнаг гимназмӕ Дзӕуджыхъӕуы дыууын скъола. Ӕдӕппӕтӕй арӕзт у ӕртӕ къӕпхӕнӕй. Хуыздӕрты бӕрӕг кӕндзӕн сӕрмагонд жюри. Сӕйраг нысан – мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты фӕлтӕрдзинад рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ йӕ апарахат кӕнын. Ахӕм мадзалы фыццаг хатт архайын. Тынг ӕхсызгон мын у, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ иумӕ ӕрӕмбырд сты, стӕй адӕм се ргом фылдӕрӕй-фылдӕр куыд кӕй здахынц мадӕлон ӕвзаг ирон ӕвзагмӕ, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ахсджиаг хъуыддаг у, тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ мӕнӕн дӕр. Цы диссаджы концерт равдыстой. Ахӕм рӕсугъд дзурынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ хъусынӕй сӕм нал ӕфсӕдын. Конкурс ахӕсдзӕн 24 февралы онг. Йӕхи хуыздӕр чи равдиса, уый Цӕгат Ирыстоны номӕй бацархайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты кӕронбӕттӕны. Ацӕудзӕн сентябры Хъӕрӕсе-Черкесы республикӕйы. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм фарон мадӕлон ӕвзагмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕг кӕй сси Алайнаг гимназы минӕвар Бекъойты Янӕ. Мадзал арӕзт у педагог ӕмӕ зондамонӕджы азы фӕлгӕты. Фыццаг къӕпхӕны архайдзысты нӕ архайджытӕ иууылдӕр. Ӕмӕ дыууӕ конкурсы куы ахицӕн уой, уӕд сбӕлвырд уыдзысты 10 хуыздӕр ахуыргӕнӕджы. Уыдон сӕ тыхтӕ бавзардзысты дыккаг къӕпхӕны ӕмӕ уый хатдзӕгтӕм гӕсгӕ та нӕм сбӕлвырд уыдзӕнис фондз хуыздӕр ахуыргӕнӕджы. Ерма уыдон сӕ тыхтӕ бавзардзысты фӕстаг къӕпхӕны ӕмӕ афтӕмӕй равзардзыстӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнӕджы. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕмӕнгӕй зӕгъын хъӕуы ӕмӕ ацы ахуыргӕнджытимӕ стыр куыст бакодтам, уымӕн ӕмӕ сӕ рагацау ӕрӕмбырд кодтам. Бӕстон сӕ базонгӕ кодтам конкурсы домӕнтимӕ.